Che, ya porque la música ya se detuvo, ¿eso quiere decir que ya tú te vas a detener? ¿Qué diablo tú vas a hacer cuando la música se detenga? ¿Qué vas a hacer? Tú tienes la decisión ahí tú mismo. ¿Qué vas a hacer cuando la música se detenga? ¿Te vas a rendir? ¿Vas a tirar toda la basura? ¿No vas a pensar en los resultados? Y en amar en el proceso también. Porque cada paso que has dado en este camino no puede ser tirado a la muralla. Entonces, ¿sabes cuál es la maestra de la motivación? La motivación es la mayor prostituta, la más excitante para hacerte creer que te va a motivar para siempre, pero simplemente son unos 5 minutos por 48 horas. Y cuando se oscurece todo, cuando esa música se va, cuando se va el internet del gimnasio, cuando se va la luz,